knuk sa né amach ón ggósta, trúidir fér crían na sean. Báit is búilte le cócht an isce, ach seasamh ag fós go muirce. Agus domsim cheasamh ag fairid na farige ag brisir bhroch na carig go báine, bí seo ceist mhór ar linne os mo chóir amacham. Da chas na rotha íntlacha, na fiachal inlacha ag melt mo chligan. Agus dúmping an pictúr mar seo, stachar am hain. Cuoin am riamh chorás sa siomh, site chun bord ar chéamh all an áil i géisteach leis na mír na tráig. Déis leis na scialta báid os na seanar sínte, gól na bínta sa gúdar eisling am hail fé. Sí sá, maidí ráfa, neh óga dú casta bunós ciún agus mé fioch riocht na scéalaíochta hút. Na cad chuige, can a haimh, cin bhachas a bhí na daobhsan. Cén glundar is áthas a aimmuigh sin inis agus mé briste brúite go na eile an dán, castas cnucarte iste go cheann. Ach ar an é a níor nas, a híthlig síos na duntach Róma, de chóla focail gunta chomsa ón Georgia fér son amach ón ggósta a rá. Fan an tucar, líisteach, bích dúthracht I de chórum. Rianhaigh go é agus tíide an tíal tú. Ach seas. Seas. Fan it cheasamh. Is tuair fan na cosla.